Ini ada lubang yang diakibatkan dari goresan rantai yang terlalu kendor. Bagaimana caranya untuk menambalnya agar supaya tidak bocor? Karena ini oli lama-lama bisa menjadi habis. Kita kasih lem ini ya, lem apa namanya, lem tetes, lem setan jenis Alteco. Nah, kita kasih separuh dulu, baru kita masukkan sana. Ini kalau untuk lem Alteco ini sejenisnya, ini langsung rapat ini ya. Kita tetes kembali yang belum, ini kira-kira belum kena. Yuk. Oke, itu yang bisa. Mudah-mudahan tidak bocor lagi. Oke, terima kasih.